Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Christmas ha pa chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ngaˬ awˬ to ha lehˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 2, ehˉ 1 te leh 2, kaˇ naˉ ehˉ 7 te leh 12 htaꞈ teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Heˍroˆ ve awˬ co-e htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la ve yoˬ. Oˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo tu la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Paw la peuˬ ve Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ hk'aˬ lo le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo yawˇ ve meuꞈ keu shiˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ngaˬ hui laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kaˇ naˉ 7 te leh 12 htaꞈ teˇ geh k'awꞈ g'aw a shaˍ. Oˇ htaˇ jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui htaꞈ taꞈ iˉ kuˬ yuˬ leh, meuꞈ keu shiˍ tawˆ la ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na nyi ve yoˬ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ Heˍroˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui k'ai leh yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ ca nyi-oˆ. Yawˇ htaꞈ mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ htawˇ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ, ngaˬ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'ai tcuh ve yoˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ peuˬ leh, yawˇ hui tawˆ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo yawˇ hui g'a mawˬ ve meuꞈ keu shiˍ lehˬ, yawˇ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'ai leh, yaˇ paˍ ehˉ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ htaˇ jehˇ taˍ ve yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui maˇ maˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ, awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui boˆ sheˬ leh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, shi, lawˇ baˬ leh moˉraˍ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ geh maˇ k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ lo awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw tiˉ caˆ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, meuꞈ keu shiˍ chi teˇ shiˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ leh awˬ, meuꞈ keu shiˍ chi htaꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ ve le. Yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, meuꞈ keu shiˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ ve le. Hkunˉ hawˉ hkanˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ ve le. G'uˇ lawˉ teˇ maˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ, chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ bawˆ yuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo yuˬ k'ai taˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui chi awˬ Liꞈ hpu awˬ piˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la tuˬ ve tcuh kaˍ paˍ prophet teˇ hpaˍ tawˇ yaw taˍ ve htaꞈ yawˇ hui shiˍ ve pa taw leh, meuꞈ keu shiˍ chi teˇ shiˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui shiˍ ve pa taw, yawˇ hui g'aꞈ ca laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve hpawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, meuꞈ keu shawˍ lawˇ mvuhˇ nyi ha pa teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ nyi ve hpawˇ lo henˇ awˍ taˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve pa taw, meuꞈ keu shiˍ chi teˇ shiˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui shiˍ ve pa taw leh, yawˇ hui g'aꞈ ca laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve pa taw, yawˇ hui shiˍ ve pa taw g'aꞈ ca laˬ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve htawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Liꞈ hpu teˇ tawn nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ehˉ 17 htaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ba chehˇ ve meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui nga-e chaweh k'oˆ law k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ yawˇ hui na g'a ve htaꞈ pa taw, meuꞈ keu shiˍ chi teˇ maˬ tawˆ la ve chi awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ chaw yaˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ shehˍ hpaˇ, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ ca te la ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui na g'a leh shiˍ ve htaꞈ pa taw, meuꞈ keu shiˍ chi ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, g'uˇ lawˉ teˇ maˬ yawˇ hui awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, chi feu chi naˉ yaꞈ k'aw juˇ ve laˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ ca la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo te leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve chi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi nyiˇ nyi yaꞈ k'aw juˇ ve laˇ leh gaˬ la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ, vuiˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ hui awˬ pon chi awˬ teꞈ chiˉ haˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ to kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ awˬ to G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh awˬ, yawˇ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A loˍ, heuˬ jaˇ, yaꞈ k'aw toˇ ve vuiˇ jaˇ, a loˍ, maˇ te gaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, kuˬ hk'aˇ chehˇ ve chaw maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te ve chi awˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui G'uiˬsha htaꞈ ca ve, Yeˍsuˆ htaꞈ ca la ve, awˬ yanˇ yuˬ taˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh laˬ ve htaꞈ ca tehˆ a nyi k'o, teꞈ chiˉ k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ taˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw maˇ maˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ G'uiˬsha kanˉ te gaˇ, yaꞈ hk'aˇ hpu shi maˇ cawˬ, te maˇ g'a tehꞈ yawˇ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ dawˇ ve awˬ hpu shi cawˬ ve law k'o te g'a-oˬ hehˉ laˇ. Nawˬ dawˇ ve awˬ yaꞈ nyi nawˬ hpu shi maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha kanˉ te maˇ g'a tehꞈ nawˬ dawˇ chehˇ ve laˇ. Yaꞈ nyi paw sha ve mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve yawˇ hui hpu cawˬ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te maˇ g'a ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hpu shi maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a chehˇ ve chaw htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hpu maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw te maˇ g'a ve maˇ heˆ awˬ. Hpu cawˬ ve htaꞈ pa taw te g'a ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Hpu maˇ cawˬ ve law k'o, hpu maˇ cawˬ ve hk'e G'uiˬsha kanˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Hpu cawˬ ve chaw yoˬ law k'o, hpu cawˬ ve hk'e le G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw te maˇ g'a ve maˇ heˆ awˬ. Hpu cawˬ ve htaꞈ pa taw te g'a ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Nyi ma cawˬ maˇ cawˬ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hpu cawˬ ve chaw maˇ k'oˆ, hpu maˇ cawˬ ve chaw maˇ k'oˆ, yawˇ G'uiˬsha kanˉ te ve nyi ma maˇ pfuhˇ, nyi ma maˇ cawˬ ve k'o, yawˇ te maˇ g'a. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hpu maˇ cawˬ k'oˆ leh awˬ chi hk'e taˇ law chehˇ loˬ. Hpu maˇ cawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Hpu cawˬ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, a shu yawˇ te g'a ve hk'a le te leh awˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te loˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ-oˬ ve chaw mawˇ paw la gehˇ sheˍ ve yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hui yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve le? Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ shiˍ ve, chi ve teˇ g'aˇ yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ, chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hawˉ lo yuˬ tawˆ laˇ shehˍ hpaˇ, chaw yaˇ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo yuˬ tawˆ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui shiˍ ve pa taw leh, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ a shu hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ shiˍ-aw laˇ? Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ tehꞈ nawˬ shiˍ-oˬ laˇ? Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ laˬ taˍ ve, venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ tuˬ laˬ taˍ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ ve awˬ hawˉ lo yuˬ tawˆ laˇ tuˬ laˬ taˍ ve, moˬ naˆ hoꞈ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yawˇ laˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ shiˍ-aw laˇ? Nawˬ leh maˇ shiˍ sheˍ ve yoˬ law k'o, chi hk'awꞈ ve Christmas pawehˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ leh yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ, nawˬ dawˇ cheˆ leh haˆ haˆ te loˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui lehˬ, yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve laꞈ shawˍ shi lawˇ baˬ moˇ raˬ yuˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo shi lawˇ baˬ moˇ laˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, laꞈ shawˍ chi hk'e ve chi jawˇmawˇ maˇ k'oˆ, aˉ yanˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ piˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ chi shi lawˇ baˬ moˇ raˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ htaꞈ tanˇ piˇ cawˇ ve laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ tanˇ piˇ la ve le tehꞈ k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ chi yawˇ hui shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve jawˇmawˇ maˇ heˆ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ve jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui shiˍ ve pa taw leh, jawˇmawˇ g'a keunˍ g'a cawˇ ve laꞈ shawˍ shi lawˇ baˬ moˇ raˬ htaꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ tanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ hui chi hk'e te tanˇ piˇ ve kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw Iˉsaˍyaˆ kaˇ naˉ uiˍ ve 66 ehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ choˬ kaˬ lo biˇ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw a shaˍ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Miˇdiˇaˍ leh Eˇbaˬ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Kaˍlaˍoˆ awˬ moˍ lonˉ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ shi leh sha hawˉ teˇ hpaˍ taˆ leh, Sheˍdaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha te taˍ peuˬ ve daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ nyi sheˍ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi gaˬ ve k'o awˬ hk'a leh chaw teˇ moˍ chi Kaˍlaˍoˆ ciˇ veu laˇ leh, shi lawˇ baˬ moˇ raˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ shi lawˇ baˬ moˇ raˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ tanˇ piˇ la ve chi awˬ hk'a leh, pawˇ lawˇ hpehꞈ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ biˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ ve Christmas pawehˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ nawˬ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ gu hehˇ taˍ poˬ le? Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ gu law taˍ poˬ le? Christmas pawehˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hpu yehˇ tuˬ laiˉ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Hpu htaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ ve yoˬ. Hpu htaꞈ maˇ chaweh loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ gaˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ tanˇ piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ maˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e yonˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hpu yuˬ leh taˇ ve maˇ k'oˆ, laꞈ shawˍ yuˬ leh taˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a yehˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ shawˍ ve chi awˬ, ciˬ hk'awꞈ ve Christmas pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ leh a yehˇ uiˍ jaˇ ve laꞈ shawˍ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ te ve, chaw yaˇ ve co ha oˇ ve yuˬ ve leh, laꞈ shawˍ hk'a shuˍ te leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve chi teˇ maˬ a yehˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Christmas pawehˇ awˬ hk'aw lo hti caˇ hti dawˬ pyawˬ pawehˇ ceh te leh chi hk'e ceh peuˬ k'ai ve k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. A yehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Christmas pawehˇ chi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ taˍ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ le tehꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ ca leh, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ leh, yawˇ hui htawˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ te ve kanˉ chi a yehˇ uiˍ jaˇ tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Christmas pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, shu htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, shu ve co ha htaꞈ yuˬ leh, laꞈ shawˍ hk'a shuˍ te leh Yeˍsuˆ htaꞈ tanˇ piˇ loˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ nawˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ law k'o, leuˉ leh G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ nawˬ te gaˇ ve yoˬ law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ geh teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ puiˉ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpu shi mawˇ jeˬ, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ tanˇ taˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te puiˉ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ puiˉ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ga laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Chi hk'awꞈ Christmas pawehˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, ngaˬ hui g'a yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ loˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, nawˬ ga piˇ sheˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi hk'e ve nyi ma cawˬ puiˉ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui yuˬ tawˆ leh awˬ te g'a puiˉ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ga laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ Christmas pawehˇ chi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ kanˉ chi htaꞈ te g'a tuˬ, te puiˉ tuˬ, laꞈ shawˍ hk'a shuˍ te leh nawˬ htaꞈ tanˇ laˇ puiˉ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.